Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Туннэ школаез йылпумъясьёс дышетсконниенызы люкиськизы. Синкылиоссэс ӧз ватэ Кузебай Герд гимназиысь 35 выпускникъёс но. Калыклы матэгес. Табере ёросъёсын но каръёсын парламентлэн нуналъёсыз ортчозы. Таяз радэ депутатъёс Яре вуылӥзы. Туннэ студент отрядъёслэн целиназы усьтӥськиз. Арня ортчыса ни куд-огез соос пӧлысь ужаны кошкозы. Туннэ шаерысь ог 7 сюрс котыр егитъёс понна берпуметӥзэ школа гырлы жингыртӥз. Нунал шумпотонэн, бадӟым малпанъёсын тырмемын. Соин ӵош ик пиналъёс, соослэн анай-атайёссы но дышетӥсьёс синкылиоссэс уг вато. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиез туэ 35 егитъёс йылпумъяло. Бадӟым улонэ нырысетӥ вамыш лэсьтон азязы выпускникъёсын пумиськылӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Тӧдьы бантъёс, школа дӥсь, гадь вылын чингыли, кин сяська керттэт. Тани со, туала выпускник. Кузебай Герд нимо гимназиез туэ 35 пиналъёс йылпумъяло. Егитъёс понна та нунал праздник ӵотын ке но, пичильтык ӝожомон но кышкан мылкыдзэс уг вато. Уго азьпалан тодмотэм бадӟым сюрес. Туж нырысь ик кышкыт, сюлэм тэча, кызьы ачид ик шуид ини. Но одӥгез вань, мон тодӥсько ини, кытчы мыно, тодӥсько аслэсьтым сюресме, вань малпанъёсме, но соосты быдэстыны туртто. Анай-атайёс вӧзам уз луэ ни, соос юрттыны так уз быгаты ни мыным туж трос. Ну, хотя Алика тоже ӧз юртты ни. Ваньзэ аслым лэсьтыны кулэ луоз шуыса. Туэ элькунамы ог 7 сюрс нылъёс но пиос дышетсконниосты йылпумъяло. Чингылилэн берпуметӥзэ шуккем куараез соос понна бадӟым ужъёслы кутскон. Йыгмыт кариськыса вамыштоно улон сюрес вылтӥ, шуэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Перед вами открыты ворота, ворота в взрослую жизнь. Бояться ничего не надо. Почему? Потому что вас примут прекрасно учебные заведения высшие наши и в Удмуртской Республике, и в Российской Федерации. Кто-то пойдёт работать, вас ждут на заводах, в бизнесе. Я думаю, что ворота открыты для вас. Анай-атайёс понна но та нунал огшоры ӧвӧл. Бам вылын шумпотон синвуос, сюлэмын данъяськон но малпаськон. Сюлмаськонъёс тросгес луозы дыр. Али пока сыӵе гинэ ик, среднее образование гинэ ик басьто ук али. А дальнейшем-то всё равно весь улон соослэн азязы. И весь малпаськыны кулэ, кызьы мар луоз соослэн. Анай-атайёсын ӵош пиналъёсты келяло дышетӥсьёс но. Котькудӥз понна ми туж сюлмаськиськом, но котьку но аслэсьтыд нылпидэ кадь келяськомы школаысь. И, конечно, со капчи ӧвӧл люкиськон дышетӥсьёслы но, нылпиослы но. Чингыли чузъяськиз, пиналъёс школаен люкиськизы. Табере азьпалан тужгес но секытэз — экзаменъёс. Пётр Пушкин, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Кияса ёросысь Удьяди школаез йылпумъясьёс понна берпуметӥ чингыли жингыртоз ӵуказе. Туэ отын выпусксы аспӧртэм. Нырысетӥ классысен кутскыса дышетскизы пиос гинэ. Азьланьтоз Татьяна Трофимова. Та пиослы 11 ар ӵоже ӧз кылдылы одӥг парта сьӧрын нылъёсын пукыны, соосты исаны но дорысь ужзэс лушкемен учкыса гожъяны. Но та аспӧртэм учырлэн умой палдырыз но вань: дышетсконлы бадӟым саклык висъязы. Соослэн асьсэлэн но мылкыдзы туж юн дышетскыны. Соос утчаса ветлоно ӧвӧл, тани соос али экзамен дасясько, соос асьсэос висьыса лыкто ни. Уг ке уроксы ӧвӧл, соос сразу лыкто ни. Монэ утчало асьсэос. Мон соос сьӧры уг ветлӥськы. И олимпиадалы но озьы ик дасяськыко. Та пиос ёрос но элькун олимпиадаосын физика, математика, география тодметъёсъя умоесь тодон-валанъёссэс возьматъязы, но ушъяськыны уг быгато. Ну, не знаю. Не стесняйся, говори. Физик, математик он у нас. Галина Гузанова понна та пиос аслаз кадь, соосын кивалтыны витетӥ классысен юнматӥзы. Школаын 30 ар ӵоже ужатозяз таӵе тыршись дышетскисьёс ӧй вал на, шуэ. Мальчики умные, ответственные. Это впервые вот за мою работу такой класс. Ӝоген пиос понна берпуметӥзэ гырлы жингыртоз, али соос бадӟым сюрес азьын. Сейчас вот как бы стою перед сложным выбором. Я, конечно же, за то, чтобы гуманитарный профиль, разумеется, что-нибудь, что будет доставлять удовольствие. Главное, чтобы работа доставляла удовольствие, что-нибудь такое интересное, увлекательное. Для меня это как бы очень важно. Котькудӥз аслыз удыс быръиз ни ке но, шараяны уг дырто. Та вакытэ валтӥсез экзаменъёс. Тодо, но туж ик верамзы но уг поты. Тодо соос, асьсэлэн целенызы, целенаправленно соос дасясько ни экзаменъёслы но, экзаменъёс но озьы быръемын ини. Пияшъёсты возьмало университетъёс, институтъёс, но табере нылъёс пӧлын дышетскон. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын Вормонлы 30 ар нимо урамын 30 номеро юртлэн азбарысьтыз лэсьтӥськон ужъёс дыръя артиллерий снарядлы укшась арбериез шедьтӥзы. Отчы ӝегатскытэк потӥзы полицейскойёс но сапёръёс. Со интыысь 100 адямиез мукет азе поттӥзы. Эскеронъёс бере тодмо луиз: шедьтэм арбери зэмзэ но артиллерий снаряд, но солэн пуштытон люкетэз ӧвӧл ни. ОМОН-ысь сапёръёс снарядэз утялтӥзы, матысь дыре сое быдтозы. Утемын-а шаермы кышкытлыклэсь омыртӥ? Элькунысь катрадлыкез утисьёслэн ведомствоосынызы Ижкарысь аэропортын дышетсконъёс радъямын вал. 400 адями ФСБ-лэсь, МВД-лэсь, спасательёслэсь но спецназ отрядъёслэсь огазе ужаны быгатэмзэс эскеризы. Малпамын вал учыр: террористъёс пассажиръёсын ӵош самолётэз киултӥзы. Катрадлыкез утисьёслэсь сяна эскеризы аэропортын ужасьёслэсь шугрес учыръёс дыръя тупатэм радлыкез быдэстыны быгатэмзэс но. Та дыре ортчытэм дышетсконъёслы йылпумъянъёс лэсьто, бӧрысь соос котькуд ведомствое вуозы. Ужрадлэн валтӥсь йылпумъянэз одӥг луыны кулэ: зэмос теракт дыръя котькудӥз тодыны кулэ, кыӵе вамышъёс лэсьтоно адямиослэсь улонзэс утён понна. Александр Соловьёв, Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь, пыриське Санкт-Петербургын ортчись экономикая калык куспо форуме. Отчы вуэмын 7000 котыр куноос. Пӧлазы кун но кунгож сьӧрысь бадӟым корпорациослэн кивалтӥсьёссы. Та форум кивалтэт но бизнес куспын выль ужан амалъёс шедьтыны юрттӥсь аспӧртэмлыко площадка. Ужрад 22-тӥ куартолэзе усьтӥськиз, нош туннэ кенешон ортчоз, отчы пыриськоз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин но. Матэгес калыклы. Кун Кенешысь депутатъёс ужан радлыказы воштонъёс пыртӥзы. Ёросъёсын но каръёсын арлы кык пол табере парламентлэн нуналъёсыз ортчозы. Кутскон сётэмын. Кивалтӥсьёс Яр ёросысь калыкен пумиськылӥзы, шараям ужпумъёсты сэрттонъя кенешон радъязы. Ярын Кун Кенешысь кивалтӥсьёс огдыре куать секциосын ужазы. Котькуд ӧри аслаз удысэзъя тыршиз. Калыкез сюлмаськытӥсь юанъёсты эскериз. Ӝутэм ужпумъёс пӧлын удмурт кылэн герӟаськем югдур но. Гуртоос асьсэлэсь ӵектонъёссэс шараязы. Пыӵатоно школысен ик дышетыны. Раз соос вордскем дырысеныз мумыосы-бубыосы уг сёто удмурт кыл. Школысен, сыӵе мукет ке но мероприятиос, кудъёсыз ортчо клубын, сэре воспитательной ужъёс ортчытоно всё-таки больше удмурт кылын. Ёросын улӥсь 14 сюрс адями пӧлысь куатез гинэ «Удмурт дунне» газетлы гожтӥськемын. Та учыр тросэз сярысь вера ук. Удмурт кыллы саклык ӧд висъя ке, со кӧня ке ар куспын ышыны быгатоз. Удмурт кылэз каргуртын гинэ ӧвӧл, гуртъёсын но туж шер кылыны луэ. Мукетыз комиссия сюрес возёсэз эскериз. Туэ ёросын сӥзьыло 73 миллион манетэз уже кутыны чакламын. Бӧрысь ватсаса коньдон висъяськоз. В этом году планируем отремонтировать участок дороги Глазов — Яр — Пудем протяжённостью 1,2 километра. Первый участок 400 метров, второй километр 200. Вот. Капитально отремонтировать. Нунал ӵоже депутатъёс трос ӝожтӥськонъёсты но кылзӥзы. Кинлы ке уг кельшыты корка вӧзазы выль юрт пуктыны малпанэз. Кин ке нылпилэсь кышкытлыклэсь утёнлы сӥзем катлэсь тырмымтэзэ шарая. Огез но юан эскерытэк уз кыльы, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Котькуд комиссилэн ужез нимысьтыз ӵектонъёсын йылпумъяськиз. Дэмланъёс Кун Кенешлэн тӧроезлы верамын вуттэмын. Куд-огезъя элькун катэ воштон-ватсанъёс пыртыны кулэ луоз. Каждыезлэн вань аслаз предложениосыз, кудъёсыз сформулировать каремын луозы, и соку кутэмын луоз или воштэтъёс катъёсы, кудъёсыз туннэ эскеремын вал секциосын, или предложениос, кудъёссэ кулэ лэсьтыны исполнительной властьлы, муниципальной образованиослы, шуом. Ярын шараям тырмымтэос палэнтон бордын ужалозы вань кивалтӥсьёс: кат кылдытӥсь но быдэсъясь тӧрлык, интыысь депутатъёс. Вуоноез та выллем пумиськон ортчоз сӥзьыл. Кун Кенеш элькунысь одӥгаз каре вуылыны чакла. Вероника Ваулина, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ мерлыко контракт кутыны дасясько Яр ёросын. Тодады вайытом, коньдонэн юрттэт чакламын шуг улон югдуре шедем муртъёслы. Кылсярысь, Яр ёросысь семья 30 сюрс манет басьтыны быгатоз. Уксёез кутыны луоз хозяйствозэс ӝутыны но бӧрысь со чотын асьсэды сюдыны. Мерлыко контрактэн ужаны луонлык кылдӥз ни ортчем арын инвожоысен. Кутэм ужкагазъя кулэяськись семьяос ар ӵоже коньдонэн юрттэт басьтыны быгато. Но со понна одно ик быдэстоно мерлыко контрактлэсь куронъёссэ. Кылсярысь, уг ужало ке, ужан инты шедьтоно. Асьсэды сюдон понна ке но, пудо вордыны кутсконо. Оглом вераса, шуг улон югдурысь потон понна вамышъёс лэсьтоно. Туннэ кивалтэтысь нимысьтыз ӧри Кез ёрослэсь матысь аръёслы азинскон программазэ эскериз. Соя 2020-тӥ арозь ёросын уно мерлык юртъёс лэсьтӥськыны но тупатӥськыны кулэ. Валтӥсез кулэяськон нылпиосын герӟаськемын. Алигес Кез ёросэ вуылыку сое ас синмыныз адӟиз элькунлэсь тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв но. Со оскытӥз, таяз арын нылпи поликлиникалы проект вуттэмын луоз шуыса. Луонлык утчалозы ёрос центрын нылпи сад пуктон борды но туэ ик кутскыны. Татын гинэ туннэ 3-ысен 7 арес нылпиос пӧлысь 80-эз садъёсы черодын сыло. Кулэяськон бадӟым гуртъёсын но. Со возьматэмын ёрослэн азинскон программаяз. Пужмесь деревняе кулэ, Александрово, Юски селое кулэ садикъёс. Соин ик, со сяна Юски школа кулэ на, Кезэ школа кулэ милем. Соин ик сыӵе туж трос объектъёс, но со сяна тани капремонт, трос тоже социальной объектъёс, и школаос, и клубъёс, библиотекаос капремонт лэсьтоно. Туннэ студентъёслэн отрядъёссылэн целиназы усьтӥськиз. Арня ортчыса ни куд-ог отрядъёс ужаны кошкозы. Азьланьтоз Анжела Поздеева. Туннэ Удмуртиын 47 отрядъёс. Соосты кыдёкысен ик кулэ тодманы, студентлэн нимысьтыз дӥсез. Та целинка со сётӥське боецлы, кудӥз одӥг гужем ужаз ни. Та значокъёс сётӥсько пӧртэм мероприятиосысь, кудӥз ортчытэ удмурт студенческой отрядъёс. Нош тӥни та значокъёсъя луэ валаны, кӧня гужем ужаз ни адями. Тыбыр палаз вань накатка шуэм суредэз. Татын суредамын отрядлэн эмблемаез но нимыз. Удмурт шаерын 1500 адями пӧртэм отрядъёсы пыриське. Студентъёс гужем ӵоже вожатыйёс, проводникъёс, строительёс, волонтёръёс но кат радлыкез утисьёс луыса ужало. По численности у нас преобладают студенческие отряды проводников за последние, ну, скажем так, 5 лет. Но это связано с тем, что зарплата всё-таки у студенческих отрядов проводников, она выше. Ну и романтика железных дорог всегда привлекала студентов. Студентъёсты уже кыскыны секыт ӧвӧл. Ужан сяна, соосты возьма вунонтэм гужем но эшъяськон. Таӵе гужем ужасьёслы трос куронъёс луо, эскеро дӥськутсэс но. Кылсярысь, проводникъёслэн кулэ луыны сьӧд пыдкучанзы каблуктэк, нылашъёслэн кузь юбка, тӧдьы дэрем кузь саесэн, форма но таӵе пилотка. Проводникъёслэн целиназы усьтӥськоз толэзь ортчыса гинэ. Нош нырысетӥ отрядъёс вожатыйёс арня ортчыса ини нылпиосын пумиськозы. Бӧрысь строительёс Россилэсь каръёсаз кошкозы. Анжела Поздеева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Маин висъясько ю пал но лымшор удмуртъёслэн дӥсьёссы, кыӵе пӧртэмлыксы удмурт дэремъёслэн, ма верало шортлэн буёлъёсыз, кыӵе историез удмурт дӥсьлэн? Та юанъёслы валэктон сётоз Лида апай. Шаркан ёросысь Быгы гуртын ӵуказе мастер-класс ортчоз «Быгы шорт дэрем». Мастер-классэ пыриськыны мылкыд карисьёс удмурт дэремез дӥсяны быгатозы, дефиле возьматыны, кельшиз ке, вурытыны но. Лида апай доры Быгы гуртэ куное вуэмъёсты культурая юртысь «Апайёс» нимо ансамбль шулдыртоз. Апайёс лыктэмъёсты удмурт шудонъёслы дышетозы, урамын сылӥсь гурын перепеч но пыжозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Пумиськом вордӥськонэ. Ӟеч луэ.